Kaya sonong kasuabon kumada tid insanan kanau sumambayang to kapagulo. Kinarahingan isong kerajaan sorga kung sikaw tu tilambos kagoy hay dat kapagyampay maya dat kaisisan da sumambayang purunan dat panatalenan no kasuabon na bay no. Kung sikaw tu nununapahit away andahay nga manahak kot pangiwaguhan pamilaan nagiberkat iswang dat pananudan dahay. Tinasambayang dahay iswang ngaran Tuhan Yesus. Amen. Insan pod sonong kasuabon kumadati di insanan. Ihon nakalambatit ti ko iyo kayo osikap. Osikap kapiyo ko gi. Tapat kapiyo hom siyaw tu ay nakatalib-talib di kina timpunan di bay no hoy. Pukul 1 sitanga numatu dit. Kasuabon di bay na nakorikot. Nakorikot to hiti rumidi. Dalan dot alambat kami namanaw mantad di walay pukul 3 sitanga numatu di mantad dot so oke. Honde mingkorombaya di lumatan dahilad pintangan daralan korikot padi pukul 1 sitanga di kasuab. Kemudian dat iya di na di tindalanan irini kaman ku mulud tulud dat miagali tombolog got ay sa na pakondarangan. Okay, bayan na pohom hopodo mualu tadaw tulan keapat tahun 2022 tulu na po panambarasan dati nga kigatang id taguang do kinorohingan. Sekira na po harohot pamalahawan dot right ko kausinan tay ko kagarason dati nga irine ko pagulo dot ay tumaguang di pamalahawan di. Asaru dot katalibot kasapan di paintapot miampay mamusus sa kopasyon. Nagi pipirohot ay keperluan na kopasyon deman dati pendalano. Ino pa itulundat kanu dat popondo sa kahaharan na pamagunan nga kakitan miagalidit harohot orikot isuanggot pamusarahan teko pamuhandaman nogi it koboboyuhon di siyo man roitay dot aiso ogatang nga montok kopod pangintangan da kinorohingan isiya na pa nga kigatang. Ina pa ituluni di nga miloh kanto dot komoyon di haro o pamuhandaman di siya okoro pia nga kanu siya papaintalang got kapintaron dit lobi kagayo mantad ko pamuhandaman dotulun. Kanu nagi dot papaintalang ko paingkuro pamusarahan dot it agayo kuasa it kolobi kamantad dot pamuhandaman dotulun. Ako ninangku ko isiya na po pinapopi dot kahaharan dot kapasyan di siya dahil suruga. Hinggod inapay kahaharan di nga ikamuinda ay sa tumagor ay sa nagiirumag sa kirah dot sakot nga ay sa ikamuyan dot
mumang riau ilo na hinaray tandat sayrad ina pahit ay pamuhandaman kaboboyuhon ang paindalanon nga papaindalan miyantok di korohian da kinorohingan. Ina pa'y titahak muntak idit tulundat manahak nga ay hali piyahdat nung kagad dilala ay samputuli dusun ko bay no. Ina pahit titahak dati nga haro ho titungkap hali piad ina pahit patakon dati di nga insalawon da tulun ot kapamakayan daw. Ina pahit suang walay dat aki haro tay kamusikin. Sayra da kawaya itit kantakan dot omnagi menerima hidit ay kaboboyuhon da miagalidi mangonsikaw nagi kumaki narahingan yolo na po nga kanu hiolo dat mamusus sa kapasiyan diolo mantadidit ay koindalanon dat kapasiyan sendiri. Iolo na po di nga ay kanu naging mangigit ta persembahan diolo montok dat perbendaharaan Tuhan. Haron naging mamusus sa kapasiyan diolo sendiri amu momoli da panampakai dit hali piada hadat ino pay panampakai di nga iso ot keperluan diolo. Haron naging mangku kadaw ipopobolit kahaharan miagal ko ipi-piaraon diolo om papatahak patakon diolo kumakinorahingan itusin dit kinopobolian di kahaharan di. Hali piad ino pa itusin di nga sayra dan nakatahak om numandit tulun guno miyampay apain topot. Gisamba ino pa itusin di nga ano koriko tita modern daw miyantok ki komoyon dit pinapatahak. Hinggo dat ino paday tamodon nga montok kakabontugon da kinorohingan. Om nagi keselamatan dit tulun-tulun dit apatut tet kotorimod boros kinorohingan. Om inagi tulun dat patut ta pinapaharod ay pangorbanan diolo montok dit tulun-tulun dat gayaton da rumikot kumakinorohingan. Om nagi montok kakabontugon da kinorohingan iolo na padi nga katilang busi dat katarimo dat ay titungkap mantad da kinorohingan. Okay, ino po naray tanda hiti tampinay nga hali piyah dat ay ino po hit patahakon dati pagulion dati borosan kuno po miagal ka persembahan tay ko persapuluhan sayra da pagulion dati isuang perbendaharaan da kinorohingan nga haroy dati ginawa tokod tapot ti madi ko piya titu sinitid o gunoh dot iralan do pentopot ka. Hali piyah dot sokiro da ino pahit tusin dan numanto ko porikoto da isuang gat perbendaharaan da kinorohingan nga ay ano kontok miagalit ahandaman toko miagali ay laan toko tay ko haro tulun dot pinaposimpang di tamodon di ditusin nga tumadod na pod ay panambarasan do panatalanan do kasobon bay no. Takoy otongob tuin na poit barakat to kinorohingan nga ito'y mito. Irim iri ho berkat montak itulundat pinapaguli teka papatahak dit kahaharan montok do pelayanan do kinorohingan. Isuang dat
ay timbangan-timbangan da suruga. Ina pa'y titahak ket tulundit aki haro om nonsub mantadalisi da kinarahingan nga okoni keman tipongo tumanu dit ginumu di pinatahak nga tumanu dalisi dit pinaimpaw mantadidit tamodanidi. Ina pa'y batas di Jesus nga apurimanan montok katulun-tulun dit halip ya musikin nga apuahang kanu manahakot akuri pia nga iyolo na padim kanu dot ay minanahak miampaid otood. Miagal kadaw dit tulun da kiharo kaya iminanahakot mantadidit kahaharan daw. Ino pa itulun na musikin nga pinapatumboyo dot kapasyon kahaharan di siya da halip yad akuri ipoin topot da apurimanan di siya. Atapot na kapiyad isiya na padinga minamusus sa kapasyon daw mantadot tindalanon kaboboyuhon dit apatut montok dot kapasyon daw sendiri. Piagalon na pa di tulun dot kiharo dahiri nga iyolo na pa nga papatahak montok kidit kagumuan diolo nga ayolo kapuriman dot haro ti kamuyon dot kakurangan. Anagi kanu mamusus do kapasyon diolo tadi di ino po dihit apurimanan diolo nga ayolo kapuriman da harohit otapot kapiyad kaporluan daw. Mantadi di haro mo tidi kamuan da kapulangon isuang persembahan di tulun do musikin dahiri. Ino pahit kapurimanan dahiri di nga di tulun do kaya anu do mamurimon. Kakuan pa nga ino pa'y tulun da kiharo nga manahak mantadi ko gumuon daw. Kamuan na pala tampinay nga misuay kapurimanan nilo bagi. Sakirad iyo ho, kiharo ako na po, papatahak ako, borasan ko na po dat Juliana Gintua musikin, isiyo nga manahak ikadaw, nga ina po hit, ikaing kokotan dahay, kapurimanan dahay nga duwa nga amiagal. Tuihan na po nga, papatahak ako, mantadi ko gumuon. Nga Juliana na po nga, mantadit, nunu na po'y harad idisyo, iri ni patakon. Jadi ino po'y kapurimanan dahiri nga, amiagal. Ya di mari sakirad, kihara-haro toko, piagalon dat antakandit, musikin toko po, nga misuhay na kapurimanan dati. Ino po di tahun 80-an, kay humihuman na po dati pangangakan nga agat-agat. Kay human na po pangusinan nga agati ka daw. Nga timpo do bay no, kakayon na pangusinan o sa nang kanutusin, ino po di kapurimanan dati nga misuhay. Mantadot kapurimanan di, haro nagi kantakan dat iri ni mumonsay datid iyati na po nga kasimpang-simpang katangkid tokod mantadit ralan do korohyan do kinorohingan. Ino po hit kapintaran do kinorohingan dot minangulud dikantakan di nga manahak dot iso o tindalanon montok dot kepentingan dot tulun sendiri. Ino po hi kapintaran di nga akon ko mindaw-daw nga sayra na pod insanan na po'y pananud da kinorohingan tumanud dot kapintaran dot pinatumboyo da kinorohingan o insanan toko no pondo nga osili toko dot
memuruan dit aparagat. Komo po dia tampinay nga atau kono po dit ti aparagat tet isuang pelayanan nga iso idi komo no bahaya dahilo it kaboling kahang. Isay no ko ilod iati no poti nga ato ko kapihunong ino po iralan dati nga ako piyontok dit korohian do kinorohingan. Tu sayra no pod ititahak ko kinorohingan montok ko kapintaron dati mandati guno nga osilih to kondod memuruan dit ang aparagat. Puji Tuhan tu isuang det pelayanan toko nga oinsanan toko no po nga ikomuyon det aktif toko isuang det pelayanan. Among iroh det paingkuro kagayo amon utundo iati no poti nga ikoing kokoton dit mosikin toiko iki haro-haro iki haro nga sayra do poindalanan toko it pelayanan da kinorohingan kanuh det kapagiuhup iri nahit milod papatumboyo datid ogirot aparagat isuang da pelayanan. Iso no pohot o kita dati mantadet ay panambarahan ako sa abon bay no nga nunu na po hiti tahak dati o gumu potoy tiko okuri nga sayra na po dot poimpohon dati mantadot ay iri na haro nga kigatanggo ito guangan na kinorohingan. Ato kay manutundot ay o gumu ko okuri nga ino po hinoretan dahiti nga mimanggo iri na haron idea iri ni patakon no. Mantad ko kinogumuo sa kirod ino po hit ralan numanhak nga mantadot it nugya koretan na tilo kasumbungan no bulat tilo mantad ko kasumbungan no o koni ko komondot igatango ito guangan na kinorohingan. Hali piat okuri at ay titahak dati sayrado iri no po nga kopiyontok koralan na kinorohingan iri nan dahit ipangintangan na po kinorohingan ng igatang kasari. Naratian nagi dati dat mantad ko iti no papangurusan dat ay penatalayanan, painsuang natit pangurusan na kausinan, persembahan, derma, danah potoy at tay ko persepuluhan. O insanan na polo nga kawaya da pangurusan, maya da tulun sa pitulun, hara timpu-timpu dat ino po hit kaindalanon dat ay kahaharan tay ko kausinan dat montok perbendaharaan da kinorohingan nga ay katilambu sa isuang kaboling kahangan kasimpang atagak tay ko ololob nga iri na po nga akon ko mangigit dat ay haro kahantakan montok idit papaguli tay ko papatahak montok kapalayanan da kinorohingan. Sakira na pod tampinayakim kundir at bondahari dot gereja no manto ko gereja uludusun mano po lagi nga ino po dihit ay dana teka tabong gereja nga adi ay lanong hinggo nakorikot na madahadot 5,000 nga ay so ditusin orologo ko manhak kamo ginawa to kana po ako naman hak tay nga tumagak ka tay ko ipor sa puluhan nololob nakorikot to hilod misyon contohnya no kanudi
Aku napapatahak ko intay nga ay korikot tumagak ka. Atagak piari tay ko kasimpang ikapamakayan nga ay montok no pod di manahak tay ko papaguli na ina pahit berkat ta kinarahingan nga pati lambos kasari. Kaboras ako na pod, ako patahakot intay nga. Okon ka iri kakuaan ni di memang ti ginawa ko no did manahak. Haro na ginaunod ada papaguli nga ay sa pawayaan. Jadi paing kukuron no pohot kanta kanilot son tabilot ay waya da panatalayanan isuang dat kausinan potoy ko kahaharan nga ino pohit ay kantakan no montok dati ipapatahak nga ay soko ay soot no gya karetan ditid di hoy ay kanod popointa lang dot kantakan montok kidi papaguli te ka manahak tiada kesan kade do malayo tiada kesan montok kidit di manahak tu ino pohit ay tanggung jawab no dihilo nga nakatumboyo no. Miagal no matit iti miampun kadaw sakirad iho tampinay Ernest Webster no kopi gogol yahay no kopi tumbuk moy di siya pakiampun doho rikote siya moy pakiampun doho nga nayay na ginaw ko tinumagad di siya moy di siya pakiampun nga ako di magampun koy nakasala ko nga moy ko pakiampun nga gisambot gisambot ti kapatay nga ako magampun dia kangko pingkura di retid ampunan di siya kamo ino pa'y tugas siya makiampun nga nakarekot na dihiri ampunan ko ka amo nga kon nakaurusan di siya paing kanagi kadawlot ay paindalanan dati sebagai pelayanan isuanggap penatalayanan ino pa'y titahak tisamuli titungkap dati nga sira da katumboyo dati kaindalan dati hiri na tugas dati o tarimo ka amo o gampi ka amo paingkuro kasunsudan dit titahak ipagulian dati kumakin orahingan o kon no kaurusan dati ilo di himan pasando ta ilo mo o kon no ko haro kaitan kuma dati ino pa'y dati da tugas nga kaguli katahak om hiri-hiri no re paing kanagit na retan ko diti no miampun ampunan ako po to diti nakarikot ka no minakiampun ako na ampunan ino pa'y tugas no nga nakoindalan no dahiri okay jadi komo no po diti tampinayom sayra dot pagulian dati kapanahak toko nga kada toko no kaumpuong got mumusorod paingkuro na madiri ka tu ino pa'y tugas dati diri nga nakatumboyo na dati minanahak ang pinapaguli paingkan di kadal kumatulon sa pitulon nga ino pa'y mamonsay dati dot ko gisambo oinsak takasumon nga miagalat yung manguhup bo manulong sira na po manguhup tako datulon humontal kadit sa mulyanan di siyo hiri na dad oinggoriti ginawa suway ta daw no hupan ni tulon ay minangu iya na di kawaya daw kantakan do kaposin nga di siya manguhup dia hiri na ngaran tidak mengenang budi isiyohoy ka impiro kuno manguhup isiyohom kontok kon na dit kasusan na dohod ay tindalanan na kaposinom ay siya manguhup doho ka
Kakuan po nga, ino pa dayt panguhupan dati di nga humontal ta kagiya, iri na kainggorit, imo man say datid simbayan. Nga sayra na pod, manguhup ta ko, papaindalan ta ka panatalayanan, sa kirad iswangat kausinan, to kono mandad te ko humontal lot harati samuli sa kirad tulun, to kono ainggorit ta mamusuraw, nga tulun bagyabo. Tinapagya tulun nga mimanggat manulong ta kadi, mimbulay na pakasariit. Ontak ako na pandahak kasusahan na kagum, uhupano ko siya ka. Amo na tumalibit yun di ba? Kulum na kuragari to yun di. Nga noratian yung madati dat iri ni kainsak kasumuno humarap to kod kapanulong to kano patulon na suway nga sa mulianan to kakagus siya. Noratian ni dati di pelajaran ni nakatalibot, ino pa yung na muli nga kinorahingan. Kani ko, to ko'y lumansan dat tulon sa pitulon to mo na muli na padati nga kinorahingan. Ipawayaan da kinorahingan dat ti samuli ay lanong isay, ay lanong paingpuro nga paindalanan na padati bahagian dati. Manguhup ta ko, papaindalan na panatalayanan, iri ni bahagian dati. Ti samuli gatangon da kinorahingan, di siya na Thailand. Kung sikaw mantadat panamarasan dat kaswabon na bay no? Halipiad, ni ba di bay no hoy. Ay nakorikot tat 30 minit nga anaros swab. Kano magisisa takod iswang da sambayan. Kinorahingan, asundo iswang kerajaan sorga, kung sikaw da paisisan dahay da kaswabon na bay no? Insan pakaguh dot nakailoy hay da sangkuro piya kakoro da titahak sangkuro kakuri nga sayra da patahakon dahay mentokot pelayanan mentok nagid keperluan da tulun sa pitulun nga okitoh nu ailaan nu iya nakailoh dat papaindalan dat paingkuran ang kuot panamuli nu mentokot insana nakapuahangon kasanongon dat ay jemaat nu maya da panatalayanan. Paingkana gituhan sumambayang ay mentok kit tulun-tulun dit nanuanod katumbayaan na mangigit tay ko mangurus insanan na pahit puruanan da panatalayanan painsuang da ti kausinan isuang dat gereja tay ka misyon. Moy dat yelo na pangauhupan kano ilad popo waya popatumboyo santab no padit titahakit ang jemaat ngay miantok di karahian no hinggad kano manguhup dot pagindalanan da palayanan da hitid kinainan dahay tisang tiso. Kung sikaw nagi mantadet insana ni makikinangaw tu patilambus kasari iberkat no mentok diolo isuang da tindalanan da kaposyon buru-buruon kalidasan nagi katumbayaan ng kagiratan diolo montok dia. Tada do bayno isuang buru-buruon tindalanon tay ka nuno na pahit away andahay nga moydad ihay na pom patilambusat isiriba da pagintangan no nagi patilambus ihay pagirat kumadya. Iti nasambayang dahay isuangan Tuhan Yesus. Amen. Bah, hinako po, kapisanangan dat papendalan dat tugas-tugas sa kaposyon dat adaw do bayno. Hinako po, kapiruba takod kaswaban dat suwab.